Lila, la ardillita aventurera en el bosque encantado. Lila era una pequeña ardillita de cola esponjosa y ojos brillantes que vivía en lo alto de un roble. Le encantaba recolectar bellotas y guardarlas en su nido, pero más que nada le gustaba soñar despierta. Soñaba con viajar más allá de su árbol y descubrir los secretos del bosque encantado, del cual todos hablaban, pero pocos se atrevían a visitar. Los animales del bosque decían que allí los ríos cantaban melodías, los árboles contaban historias antiguas y las luciérnagas iluminaban senderos ocultos. Pero también advertían que solo quienes tuvieran un corazón puro y valiente podían entrar y regresar con alegría. Una mañana, después de un amanecer dorado, Lila decidió que había llegado el día de su aventura. Se colgó una pequeña bolsita tejida con hojas y ramitas, metió algunas bellotas para el camino y bajó de su árbol con determinación. En su trayecto, conoció a Timo, un erizo tímido que se escondía entre las hojas. «¿A dónde vas tan decidida, Lila?», preguntó Timo. «Quiero conocer el bosque encantado. ¿Vendrás conmigo?». El erizo dudó, pero al ver los ojos llenos de ilusión de Lila, aceptó. Poco después, mientras cruzaban un claro, se toparon con Auri, una mariposa luminosa que brillaba bajo la luz del sol. «¿Al bosque encantado? Yo conozco los caminos secretos, puedo mostrarles el sendero». Y así, el grupo comenzó su aventura. Caminaron entre altos helechos, cruzaron riachuelos cristalinos y se refugiaron bajo un tronco cuando cayó la lluvia. Cada paso los acercaba más a la magia del bosque. En lo profundo, conocieron a Celán, un joven ciervo bondadoso, quien les contó que el bosque encantado guardaba un árbol muy especial, el árbol de la luz, que concedía un deseo a quienes llegaran con nobleza en el corazón. Lila escuchó atenta y sintió que su deseo era claro. Quería que todo el bosque viviera siempre en armonía y que ningún animal pasara hambre ni soledad. Finalmente llegaron al claro donde se alzaba el árbol de la luz. Sus ramas brillaban como estrellas y sus hojas parecían susurrar canciones antiguas. Lila cerró los ojos, puso sus patitas sobre el tronco y pidió su deseo. De pronto, el bosque se iluminó. Los ríos cantaron más fuerte, las flores abrieron sus pétalos y una voz suave susurró: «Tu bondad será siempre la luz de este bosque, pequeña ardillita». Lila abrió los ojos y vio a sus amigos sonreír. Supo entonces que la verdadera magia no estaba solo en el árbol, sino en la amistad, el valor y la generosidad que los había acompañado durante todo el viaje. Desde ese día, Lila regresó a su roble con un corazón lleno de alegría. Cada vez que guardaba una bellota, recordaba que los sueños se cumplen cuando se camina con amor y esperanza. Y colorín colorado, el cuento de Lila se ha acabado. ¿Me ayudarías suscribiéndote a mi canal? Subiré cuentos todos los días. Gracias por ayudarme a crecer. Son los mejores padres y maestros.